Bidiyó ba Allar waste haçi no diba. Hámaka cúru ttu foijjonto last foijjonto saiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár adoror báiyain, onorá keén asó? Bála asó né? Alhamdulillah, aññí yó gom así, onorár duaye, onorár adore. Alhamdulillah, Allaye añáre beétor aram raikké. Mogor aññí onorár hañsé aijja ekkán en rikuwes loi aiccí báiyain. Zetará añáre modot goittó soón, zetará añáre hélap goittó soón, please, añár viewers ókkol, añár audience ókkol zuún asó, ar añár friend follower zuún asó, yiántu uggúa YouTube channel deikkó niya. Ei YouTube channel óilde añár. Toi onorá zudi añáre zeddúr faro eddúr YouTube channel ot support goró na, añáre modot yián goillé bicí beétor óibo. Aññí onorár hañsé rikuwes gorír, onorá zuún audience asó, siríf añáttu 500 subscriber lagedde. 500 subscriber zudi furon óile, incáallah aññí entú kessú thiañ hámait fariyúm. Zudi onorá zudi añáre modot goittó soón de óile, onorá zudi añáre modot goillé, aññí onorár adore fariyúm de. Kintu añár gaa zuru goríbar báiyain honó kómota nái. Toi ze ze báiyaindóttu ador asé, onorá description mazé yó link faiba, ar óilde nam yián marilé yó faiba, buijjó niya? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.